llegaste, mi mundo cambiaste. Cuando llegaste, mi corazón alegraste. Cuánta belleza hay en tu corazón, cuánta dulzura en tu interior. Hola, soy Fátima. Bienvenidos a mis 15 años. Quiero dar muchas gracias a todo mi familiar por ayudarme en este especial momento para mí. Verte crecer es mi mayor recompensa y tu sonrisa me da fortaleza. Eres la expresión del amor de Dios, eres perfecta, mi perfecta. Gracias por ser mi princesa. Oh, gracias por ser una buena hermana, por ayudarme en tantas cosas, también por tener la paciencia. Y gracias por todo lo que has hecho. Y que espero que tengas buen 15 años. Ya. Mami. Mira, qué pronto llegó este día. Espero de corazón que te la pases muy bien. Gracias a Dios por habernos dado una hija como tú. Y pues sigue así, mami. Y sabes que cuentas conmigo para lo que tú quieras. Te quiero mucho. Que Dios te bendiga. Sí. Disfruta tu día. Es todo. Felicidades, Fátima. Ya los pajarillos cantan, la luna ya se metió. Como hace 15 años, hoy te miras como un ángel celestial, como una reina. Te ves tan bella con esos ojos, oh, oh, que Dios a ti te regaló, una princesa de terciopelo. Con cariño nos mandó. ¿Cómo hace
aroma de jazmín. Hoy como hace 15 años, es un día tan especial. Covered with angels, is watching my soul. Yeah, got a bit, it's bigger window. Said I'd be the intent, but I got the info. I feel like I'm chosen. I'm covered in gold. Especial, estás llorando de alegría. El tiempo no puede esperar. Hoy dejas de ser una niña y te has convertido en una señorita. Aún te podemos recordar. Jugando con tus muñequitas, con tu sonrisa sin igual, tu tierna mirada de niña bonita. Te vimos crecer, ha pasado el tiempo, y en el corazón quedan mil recuerdos, pero estás aquí para ser feliz.
Te encontramos el día que naciste para el mundo y el día que naciste para la iglesia. Todos agradecemos a Dios haberte hecho hija suya y le pedimos que siga acompañando para que lleguen a plenitud las semillas de santidad recibidas en tu bautismo. Of what God is.
God to enter, to be glad of the Holy Spirit, to enter our lives, to guide us each day, to do His will, not our own, but His. And we only come to that understanding through knowledge and through practice, the practice of the faith. For when we practice the faith, we live God. We come to an understanding of who God is and how He plays a very important part in our lives. If you think about it in everyday life, if you believe in something, you work at it. You work to come to a better understanding of whatever that is. It is the same thing with our faith. And Mary gives us that example of true faith, true example of trust in God. Along with Fatima and all of us here, Mary gives us that great example of perfect love and trust. And I ask Fatima, as you continue to grow, as you continue to mature, it is my hope and prayer that you will come to a better understanding who God is and how He plays a very important part in your life. But that's up to you. Like Mary, we have to know who God is. In order to believe, we have to know. And God, Jesus gave us so many tools in this world to help us understand the glimpse of God. It is my hope and prayer that you continue to grow. You will look to Mary as an example of faith and to follow the will of God in your life. Allow God to work within you as God worked within Mary, because she is an example of a true servant, a servant of God. Let us pray together that all of us may grow in our faith, to work in our faith, to come to an understanding how God plays a very important part in our lives. Brothers and sisters, we accompany this young lady in the renewal of her baptismal promises. She would like to express her belief in our church for herself. Fatima, do you reject sin so as to live in the freedom of God's children? Do you reject the glamour of evil and refuse to be mastered by sin? Do you reject Satan, father of sin and prince of darkness? Do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth? Do you believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was born of the Virgin Mary, was crucified, died and was buried, rose from the dead, and is now seated at the right hand of the Father? Do you believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting? This is our faith. This is the faith of the Church. We are proud to profess it in Christ Jesus, our Lord. To the godparents. Has Fatima tried to serve Christ faithfully? Has she shown love and compassion to others? Has she given an example of Christian life? Parents, has Fatima been faithful in helping in the family? Has she given a good example of Christian
and in His Word. Do you want to present your name to this Christian community in order to live the Christian life fully, Fatima? Fatima, you have asked to dedicate yourself to Christ in the presence of this Christian community. If the community accepts you, I ask that all signify this by a strong applause. Fatima, has pedido dirigirte a Cristo ante esta comunidad cristiana. Si la comunidad te acepta, pido que signifique esto con un fuerte aplauso.
respond you with kindness and give you his peace. Amen. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and of the Holy Spirit descend upon you and remain with you forever and ever. Amen. Go in peace and joy in the Lord and love and serve Christ present in our brothers and sisters. Thanks be to God. Te prometo que en mi corazón
corazón existes como tú. Sangre en mi cuerpo, que en mi corazón existes como tú. Sangre en mi cuerpo. Será tal vez tu día más deseado, una ilusión, el sueño más amado. Te sentirás una mujer y aún eres niña, y en este día vivirás deprisa. Estrenarás tu juventud, por eso que temblarás al presentir un beso, y bailarás con ese chico que te mira, y empezarás a descubrir la vida. 15 primaveras tienes que cumplir, 15 flores nuevas que te harán feliz. 15 primaveras, 15 flores nuevas y una vida entera por vivir. 15 primaveras tienes que cumplir, 15 flores nuevas que te harán feliz. 15 primaveras, 15 flores nuevas y una vida entera por vivir. Te encontrarás con tu mejor amiga y brindarás con toda tu familia. Y cuando apoyes tu cabeza en tu almohada, despertarás siendo mujer mañana. No entenderás los celos de tu padre y la razón y el llanto de tu madre. Y cuando apagues 15 velas encendidas, comprenderás que aún te quieren, niña. 15 primaveras tienes que cumplir, 15 flores nuevas que te harán feliz. 15 primaveras, 15 flores nuevas y una vida entera por vivir. Primaveras tienes que cumplir, 15 flores nuevas que te harán feliz. 15 primaveras, 15 flores nuevas y una vida entera por a bailar. Muñequita, te miras preciosa. Vamos, que hay que celebrar tus 15 años, edad primorosa. Vamos, ya no hay que esperar, y yo sé que no hay baile mejor. Vamos, que ya es están tocando este vals del amor. 15 años son muchos y es una sentencia, mas 100 son poquitos rodeados de amor. Voy a arrodillarme frente a la presencia del máximo juez,
del divino creador. Voy a suplicarle que por tu inocencia te sentencia a ser de sus jardines flor. Y cuando él decida quién deba cortarte, tengo fe en que sea la mano mejor. 15 años son muchos si pienso en no verte. 100 más son poquitos si pienso en vivir para verte alegre, para protegerte y colgarme el premio, y colgarme el premio de tu sonreír.